Juvénal. Retournant à l'école, ô mon vieux Juvénal, homme d'ivoire et d'or, descend du tribunal, où depuis 2000 ans tes vers superbes tonnent. Il paraît, vois-tu bien, ces choses nous étonnent, mais c'est la vérité selon monsieur Rience, que lorsqu'un peu de temps sur le sang passé, pour un an ou deux, c'est une découverte. Quoi qu'en disent les morts avec leur bouche verte, le meurtre n'est plus meurtre et le vol n'est plus vol. Monsieur Veillot, qui tient d'Ignace et d'Oriol, nous l'affirme, quand l'heure a tourné sur l'horloge, de notre entendement, ceci fait peu l'éloge, pourvu qu'à Notre-Dame on brûle le lançon, et que la bonne vienne aux journaux bien pensants. Il paraît que, sortant de son lit de suaire, joué, en Panthéon changeant son ossuaire, dans l'opération par monsieur Fould aidé, par les juges lavés, par les filles fardées, au miracle, entouré de croyants et d'apôtres, en dépit des rêveurs, en dépit de nous autres, noirs poètes bourrus qui n'y comprenons rien, le mal prend tout à coup la figure du bien. Il est l'appui de l'ordre. Il est bon catholique. Il signe hardiment prospérité publique. La trahison s'ébille en général français. L'archevêque ébloui bénit le Dieu succès. C'était crime jeudi, mais c'est au fait dimanche. Du pourpoint probité l'on retourne la manche. Tout est dit. La vertu tombe dans l'arriéré. L'honneur est un vieux fou dans sa cave murée. Ô grand penseur de bronze, ô nos dures cervelles, faisons entrer un peu ces morales nouvelles. Lorsque sur la grand combe ou sur le blanc de zinc, on a revendu 20 ce qu'on a payé 5. Sache qu'un guet-apens par où nous triomphâmes est juste, honnête et bon. Tout du rebord des femmes, sache qu'en vieillissant le crime devient beau. Il plane, signe après s'être envolé corbeau. Ouais, tout cadavre utile exhale une odeur d'ambre. Que vient-on nous parler d'un crime de décembre, quand nous sommes en juin? L'herbe a poussé dessus. Toutes les questions, la voici. Fil, tissu, coton et sucre, brut, prospère. Le temps passe. Le parjure difformé, la trahison basse, en avançant en âge ont la propriété de perdre leur bassesse et leur difformité. Et l'assassinat louche et tout souillé de l'ange change son front de spectre en un visage d'ange. Et comme en même temps, dans ce travail normal, la vertu devient faute et le bien devient mal, apprends que, quand Saturne a soufflé sur leur rôle, Néron est un sauveur et Spartacus un drôle. La raison obstinée a beau faire du bruit, la justice, ombre pâle, a beau, dans notre nuit, murmurer comme un souffle à toutes les oreilles. On laisse dans leur coin bougonner ces deux vieilles. Narcisse gazotier lapide ce voilà. Accoutumons nos yeux à ces lumières-là, qui font qu'on aperçoit tout sous un nouvel angle, et qu'on voit Malherbe en regardant de l'angle. Sachons dire, le bœuf est grand, Piercy est beau, mais laissons la pudeur au fond du lavabo.
Le bon, le sûr, le vrai, c'est l'or dans notre caisse. L'homme est extravagant qui, lorsque tout s'affaisse, proteste seul debout dans une nation, porte à bras tendu son indignation. Que diable, il faut pourtant vivre de l'heure du rue, et ne pas s'entêter aux choses disparues. Quoi? Tout meurt ici-bas, l'aigle comme le ver, le charançon périt sous la neige l'hiver. Quoi? Le pont neuf est fléchi lorsque les eaux sont grosses? Quoi? Mon coude est troué? Quoi? Je perce mes choses? Quoi? Mon feutre était neuf et s'est usé depuis? Mais la vérité, maître, aurait, dans son vieux puits, cette prétention rare d'être éternelle. De ne pas se mouiller quand il pleut, d'être belle à jamais, d'être reine en n'ayant pas le sou, et de ne pas mourir quand on lui tord le cou. Allons donc, citoyen, c'est au fait qu'il faut croire. Sur ce, les charlatans prêchent leur auditoire, idiots, de mouchards, de grecs, de philistins, des gens pleins d'esprit détroussant les crétins. La bourse rit. La hausse offre aux badauds ses prismes. La douce hypocrisie éclate en aphorisme. C'est bien, nous gagnons gros et nous sommes contents. Et ce sont, juvénales, les maximes du temps. Quelques sous-diacres, éclos dont je ne sais quelle bouche, trouva si vérité en balayant Montrouge. Si bien qu'aujourd'hui, fiers du roi du temps nouveau, messieurs les aigrefins et messieurs les dévots déclarent, s'éclairant l'heure de leur cierge, Jeanne d'Arc, courtisane et Messeline vierge. Voilà ce que curé, évêque, Talapin, au nom du Dieu vivant, démontre en 3 points. Et ce que le philo qui fouille dans ma poche prouve par A plus B, par argot plus baroche. Maître, voilà-t-il pas de quoi nous indigner? À quoi bon s'exclamer? À quoi bon trépigner? Nous avons l'habitude, en songeurs que nous sommes, de contempler les nains bien moins que les grands hommes. Même toi, satirique, et moi, tribun amer, nous regardons en haut, le bourgeois dit en l'air. C'est notre infirmité. Nous fuyons la rencontre des sots et des méchants. Quand le dôme bidot montre son crâne et que le fou d'avance son menton, j'aime mieux Jacques Coeur, je préfère Caton. La gloire des héros, des sages que Dieu crée, et notre vision éternelle et sacrée. Éblouis, l'œil noyé des clartés de l'azur, nous passons notre vie à voir dans les terres pures, resplendir les géants, penseurs, capitaines. Nous regardons au bruit des fanfares lointaines, au-dessus de ce monde où l'ombre règne encore, mêlant dans les rayons leurs vagues poitrails d'or, une foule de chars volés dans les nuées. Aussi les seins des gueux et des prostituées, quand ils se heurtent à nous, blessent nos yeux pensifs. Soit, mais réfléchissons, soyons moins exclusifs. Je hais les cœurs abjects, et toi, tu t'en défies. Mais laissons-les en paix dans leur philosophie. Et puis,
même en dehors de tout ceci, vraiment, fait-on blâmer l'instinct et le tempérament? Ne doit-on pas se faire aux natures des êtres? La fange à ses amants et l'ordure à ses prêtres. De la cité Bourbier le vice est citoyen? Où l'un se trouve mal, l'autre se trouve bien. J'en atteste Minos et j'en fais juge et acte. Le paradis du port, n'est-ce pas le cloaque? Voyons, en quoi, répond Giniavre et subtil, cela nous touche-t-il et nous regarde-t-il? Quand l'homme du serment dans le meurtre patauge, quand monsieur Beauharnais fait du pouvoir une auge, si quelque évêque arrive et chante Alléluia, si saint Arnaud bénit la main qui le paya, si tel ou tel bourgeois le célèbre et le loue, s'il a des estomacs qui digèrent la boue. Quoi, quand la France tremble au vent des trahisons, stupéfaits et naïfs, nous nous ébahissons. Si Paris vient manger des glands sous ce grand chêne, nous trouvons surprenant que l'eau coule à la Seine. Nous trouvons merveilleux que trop long soit ce capin. Nous trouvons inouï que du pain soit du pain. Un vieux penchant humain mène à la turpitude. L'opprobre est un logis, un centre, une habitude. Un toit, un oreiller, un lit tiède et charmant, un bon manteau bien ample où l'on est chaudement. L'opprobre a le milieu respirable aux immondes. Quoi? Nous nous étonnons d'ouïr dans les deux mondes les dupes faisant cœur avec les schnappants, les gradins, les niais vantés ce guet-apens. Mais ce sont là les lois de la mère nature. C'est de l'antique instinct l'éternelle aventure. Par le point qui séduit ses appétits flottés, chaque bête se plaît aux monstruosités. Quoi, ce crime hideux? Quoi, ce crime stupide? N'est-il plus d'animaux pour l'admirer? Le vide, s'est-il fait? N'est-il plus d'êtres vils et rampants? N'est-il plus de chacals? N'est-il plus de serpents? Quoi, les baudets ont-ils pris tout à coup des ailes et se sont-ils enfuis aux voûtes éternelles? De la création là n'a-t-il disparu? Quand Cyrus, Hannibal, César montaient à crue cet effrayant cheval qu'on appelle la gloire, quand, ailés, effarés de joie et de victoire, ils passaient flamboyants au fond des yeux vermeils, les aigles leur criaient « Vous êtes nos pareils ». Les aigles leur criaient « Vous portez le tonnerre ». Aujourd'hui, les hiboux acclament la sonnette. Eh bien, je trouve bon que cela soit ici. J'applaudis les hiboux et je leur dis « Merci ». À ce petit se mêle à ce concert sinistre. Tant mieux. Dans sa gazette, au Juvénal, tel cuistre déclare, avec monsieur d'Arras et de Beauvais, Mandarin très bon, est-il honnête homme mauvais? Foule aux pieds les héros et vante les infâmes. C'est tout simple. Mais vraiment, nous serions bonnes âmes de nous émerveiller lorsque nous entendons les veilleux au laurier préférer les chardons. Donc laissons aboyer la conscience humaine, comme un chien qui s'agite et qui tire sa chaîne. Guerre au juste proscrit, gloire aux coquins fêtés, et faisons bonne mine à ces réalités. Acceptons cet empire unique qui est véritable. Saluons sans brancher et traitons connétable, Maigrat grand aumônier, Bosco grand électeur, et ne nous fâchons pas s'il advient qu'un rhéteur, un homme du Sénat, un homme du conclave, un eunuque, un cagot, un sophiste, un esclave,
esprit sauteur prenant la phrase pour tremplin, après avoir chanté ses arts de grandeur plein, et ses perfections et ses mansuétudes, et seul te les bannis jetés aux solitudes, ces brigands qu'a vaincu Tibère Amphitryon. Vois-tu, c'est un talent de plus dans l'histrion. C'est de l'art de flotter le plus exquis peut-être. On chatouille moins bien Henri VIII, le bon maître, en loin Henri VIII quand il chie en Maurice. Les dictateurs d'esprit, bourrés d'éloges crus, sont friands, dans leur gloire et dans leurs arrogances, de ces raffinements et de ces élégances. Poète, c'est ainsi que les despotes sont. Le pouvoir, les honneurs sont plus doux quand ils ont sur l'échafaud du juste une fenêtre ouverte. Les exilés, pleurant près de la mer déserte, les sages torturés, les martyrs expirants, sont l'assaisonnement du bonheur des tyrans. Juvénal, mon vieux lion classique. Notre vin de champagne est ton vin de massique. Les festins, les palais, le luxe effréné, l'adhésion du prêtre et l'amour de Phryné, les triomphes, l'orgueil, les respects, les caresses, toutes les voluptés, toutes les ivresses, dont s'abreuvaient ces gens, dont se gorgeait Ruffin, sont meilleurs à boire, ont un goût bien plus fin, si l'on n'est pas un sot à cervelle exigu. Dans la coupe où Socrate hier a bu les ciguës,